Kefeyê resma de resma bizane resma xwe. Sayın Barzani'yi bekliyoruz. Ee, Kürt, Kürtlerin Bir Kürt temsilcisi ülke gelmesini mutlulukla karşılıyoruz. Karşılamaya gelmişiz ve bekliyoruz. Biraz arkadaşlar. Çek arabayı. Ama biraz geniş alalım ya. Durmadan gidelim Sayın Vali Yardımcısı. Tamam. Durmadan gidelim, durmadan, durmadan gidelim. Bakın, bak nasıl Müsaade eder, müsaade eder misiniz? Müsaade eder misiniz? Sayın Başkan. Evet, başkan yemine. Sedema aştî biratî gelek xweş neqeba milatê Kurd û Tirk de. İnşallah. Yani hûn ji me re hêvî gelek mezin e. Milatê gelek Kurdî Kurdistan û Tirkiyeyê. Kaleci Haşim, Mesut. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Bir soralım. Burada kısa bir açıklama alalım. Kısa bir değerlendirme. Bir dakika, bir dakika. Cari ne? Cari işte züve. Tamam. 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 بخير هاتن. Berxudar be em tê we bibînin çavê Biraz daha we cama baş açar mıyız? dikim, hêvîdarim em ê xelkê xwe jî bibînin de dilê hemiya şa bibin dilê me şa bibe. Belê. Yani gelek meselê din hene pêr em ê 37 sal seher bibînin. berî ilk defa tenin Türkiye'ye biraz bejin şey yani. Em tên welatê xwe tiştê Welatê xweş we. çêdibe sê baş çêdibe. Gelek spas. Proje aş dest pê dike. Spas Gelek zelê. spas. Tamam. Çavê we baş dikim. راجب افسرود یه قابل Arabadaydı o. Öndekindeydi ha. Arabacı yok ya. Ama bizim bu taksi.